pour moi d'une bouchée de pain. Venez rassasier votre esprit. Vous n'avez pas le droit. Laissez-moi. Oh, Doudou le drôle. Si tu veux pouvoir marcher en partant. Il est suffisamment Merci. Que Dieu vous bénisse. Sanctam, Catholicam et Apostolicam esse veram Ecclesiam, in qua unum datur verum baptisma et vera omnium remissio peccatorum. Credo. Anathematissat etiam omnem haeresim, extolentem se adversus hanc sanctam Ecclesiam Catholicam. Anathematizzo. Credis etiam veram resurrectionem eiusdem carnis quam nunc gestas et vitam aeternam. Credo. Credis etiam novi et veteris testamenti, legis et prophetarum et apostolorum unum esse auctorem Deum ac Dominum omnipotentem. Haec tibi fides augeatur a Domino ad veram et aeternam beatitudinem, dilectissime frater in Christo. Amen. me, quia tu es Deus, fortitudo mea. Quare me refulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es Deus, fortitudo mea. Quare me refulisti, et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es Deus, fortitudo mea. Quare me refulisti, et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es Deus, fortitudo mea. Quare me refulisti, et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Everything's in place. Finally saw reason, did he? What's our cut? 30? Wait here. See that we're not disturbed. Cevert. Monsieur Latouche, I'm here to see the King of Beggars. Come with me. The intrigues of rats! Pompous fool, if I could lay my hands on him. Well, what's so important you had to pull me away from my daughters? You all right, monsieur? Too much of the king's champagne? Cevert, come away! Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es Deus, fortitudo mea. Quare me refulisti, et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad causam meam, iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta, ab homine iniquo et doloso eruere me, quia tu es Deus et fortitudo mea. You just don't understand the nation's need for blood. Jesus, Deacon, do you read? What the hell is that? I'm here, Bishop. That's a server sweep. Abstergo's looking for you, and they're close. Damn it. Can you open a server bridge? Hey, come on, it's me. Already on it. Couple of seconds. Initiate, we're opening a server bridge. Find the portal and pass through before the sweep finds you. Got it. Go. Do you see it? They're hard to miss. Jumping from one Helix server to another should buy you a few more hours. If it doesn't, we're screwed. Well, we're not screwed. It's your initiate that gets the brunt. Deacon, you're not helping.